Is mis róisi í chuúlan, príomhheide scoil chulman a muoinis agus múntar ranga na Naíonraí. Tá mis ceappa bhfuil se antáhachtach gaeilge i labhairt leis na gasúr an gclíomhan, mar tuairann sé seans níos fearr gan na gasúr agus iad a tosaí ag an scoil. Tá muide i bhfeil an tomaid a chus faoi láthair san scoil na Gaeltachta agus ciallaíonn sé sin nach gluiseann na gasúr focail béarla nó go dtí go bhfuil siad a ranga chéan. So sé sin le rá tá siad a feolam gaeilge an tamar fad ach tá siad a feolam chuile ábhar eile phríomháin na gaeilge freisin, mata, stair, tirólas, ólaíocht, agus béidir bhfuil a gasúr an ábalta agus bhfuil siad an chliiste ach nuair nach bhfuil an teanga acu, béidir nach dtuigeann siad an conceap Thomas dhéanann. Mar hámsa sa mata, déadach muid bheith cansir mór agus beag, ard agus íseal, rábhar agus tánaí, leathan agus cuil focla mar sin, agus danéarach me méarla bheiths ag na gasúr go máciad a bhí mar rá, ach nuair nach bhfuil an foclór acu sa Gaeilge tá sé rúnaí beag níos dochra acu. Mar sin má labhann tú Gaeilge leis na gasúr, má tá Gaeilge ag tuismór bháinú beirt, tá tú tuairt seans níos fearrthó sa síl scoile atá maith rúmpú. Ní hé sin le rá man bhfuil éon Gaeilge Somála is cuma, mar tá cúna ar fáil freisin, tá múntarí takeíocht teanga aine agus tá cúntarí ranga aine bhín san cúnahúirt go na gasúr nach bhfuil an teanga acu. Achas tóigh go ben puinte ná má tá Gaeilge agus má tá tú nánaí labhairt a chud gasúr soladásín sin ag an léonra nó ag an scoil. Í labharlóg an buinte boise agus a hagann siad ar a síl tá tú tuairt seans a bhád níos fearrthó is síl na scoile. Cén fá go bhfuil siad chomhtábhachtach bí sláintiúil a thabhairt sa gasúr. Tá sé fíorthábhachtach bí follan a thabhairt sa gasúr agus iad ag fá suas, ionas go méid siad ag tógáil isteach na cothaithe a sheasaíonn ón corp. Tugann sé seo bar ása ar forbairt chnámh, forbairt an incín, feidhm chognaíoch, túchán agus cuimhne, ard dírithe agus an cumas bólama a ása. Céir is féidir leat a chuir an muscalón do gasúr atá sláintiúil. In áit na smoothies atá ar fáils na siopaí, ar nús innocent smoothies atá siúcra breise chuirte leo, dian de chin héin Somála le do gasúr. Úsáid tuirí uair ar nús meascan sméire róta, banana, úla, began iogurt nádúra. Is féidir carried bug nó spinach róta a chuil leo seo chomá. Smis Sean O'Killian, tá máisteach am corpéidchas ó ollscoil Naíonraí agus faoi láthair na múna corpéidchas go gasar bunscoil agus meánscoil ar fád Conamara. Tá cúpla fá go bhfuil sé tábhacht ó gasar bheith achtaí. Cabhainn gníomhachtaí fisiciúil leis an sláint ar fad. Cuidann gníomhachtaí fisiciúil cos le rith, léim agus catha le gasar scill na mótar bunamsacha, chóardú agus chormiocht a forbairt. Scaoileann gníomhachtaí fisiciúil an orphan sa corp a chruthaíonn mochán sunna agus leidaíonn mochán strus agus imlaí. Tugn gníomhachtaí fisiciúil ó ís óg, nós, follan agus sláintiúil go na gasar a anann leo ar feadh síl. So, tríd tá gníomhachtaí fisiciúil tábhachtach do gasar mar cuireann sé go leor le na forbairt fisiciúil, meabhrach agus sóisialta. Tá sé tábhachtach go mbeidh gasar catha am faoin air mar spreagann an sprí seo iad le bheith gníomhach ag cuidiú le sláinte agus forbairt fisiciúil agus ládrú mátán agus crábha. Fáinn siad vitamin D ionraí an freisin tá riachtanach do sláinte crábh agus follan iomláin. Spreagann am tíbhamuich, crothaíocht agus samhlaíocht agus gasar ag fáil cleacht ar sprí, neamhstruchtúra agus an nádúr atá timpeall orthu. Nuair a bhíonn gasar tíbhamuich, bíonn siad ag fáil ceangal leis a dúlra. Chruthíonn sé seo meas ar an dúlra agus ar timpeallacht. Rud atá iontach ag meabhar sláinte. Chuideann an air uair leis na gasar chulla níos fearr freisin. Tríd chuir an sprí faoin air buntáistí iomlán ar fáil d'orbairt fisiciúil, meabhrach agus mochánach na gasúir.
Tá sé molta de gaiisaróga idir níosna dógadí chuúblian ríis, nach chóir go gaiid sé níos múna uirichlaigh sa ló a gúsáid na gléasannaí electrónach. Spána na taide má tá sé do gúsáide na gléasannaí seo nniumacha go gurinn sé isteach ar a bhharba dinkin agus na sciile na cognaíchach. Chamáile lei sin táidir ag gíscúil do a fálam faoin na chud mácháin agus a ggéar tuiscintálar agus na a bhíonn siad a breanna ar ábhar go bhfuil forréigen agus rudí mar sin iontab tá sé aideachra go déile leis. Bhíon racht ferrigearb nar a dionstúíireacht na gléasannaí bhaint mhór. Chamáile sin ní chuidín se le rudaí ar nús neamhord éagníocht dúmhach, OCD, nó neamhhar hyperníomhíochtaí SS na bhairte, ADHD. Agus nar a hagann se go dtí cuasaí teangan agus an réige mar hampla, dear na taide go bhíon gaiisúigh feolam níos fearr nuair atá sé de caint agus ag spríle dína fásta san áirimh. Mar sin tá sé táhaach má tá sé de breanna ar ábhar a méla go bhfuil cormíochtán agus bhfuil deise go breanna ar ábhar as gaige chamáid céanna rudaí an nús an ábhar a bhíonn sé cúla ceir. Ní sé an lá bheile tá deacrachtaí nó contrataí a bain pleis ó híh cuasaí sláinte na gasúir chamáid céanna, caiimid a chuoinú tá good collinn fós a fás, má tá sé de baintús a deas na gléasanna electrónach go fadtearmach, chuann se brú ar a golann, chuann se brú na muinel, a chud gólnachaí, a chud lábha bega, rustaí, a dream. Caiimid chuoinú nach bhfuil na súla forbar a fós, go bhfuil méidir an fás go dtí go méidir na dhéagaí, agus go gurinn na gléasannaí seo go na súla, Beidh gomach rudí nús tinis cíinearab, agus rud eile ní gur fála dóchan aclaíocht má tá ar a spríon na gléasanna seo. Mar sin tá ar chusús meáchan, chamáile sin tá ar cai go leor áma nó péin, níidir a spríle daine rudí chéalíns nach bhfuil na sciile na sóisialta atá go ba Warburts chamáid céanna. Agus má tá ar a gimmert na thuirlaisí seo na gléasanna seo soladéin se de chola, bíonn sé chud brúarab ó híh chola sáúla bhacab, cholan go chaideán mai, agus marile sin ní bhéidir an a bheith a dhéanana an obair scoile agus rudí go sáúil a lá bharach. Rudí mar seo a churann dúla gur ís le brí agus éimníarab agus churann na rudí seo ar fád legusteach ar an meáchláinte. Mar sin tá sé táhaach go cormíochtán idir an méid úsáid a bhaint rest na gléasanna digitach agus a méid ámachchaintsead a dhéanana rudí eile sa meile, mar hampla ní cheacamach siad a gúsáid gléasanna digitach le líon an dínéir, ba cheacamach an telefís castáis nó nach bhfuil éana le breanhaid nachach se fachiad sa gúra, beidir ní cheacamach se a baint úsa des na gléasanna electrónach seo nuair atá se de teistil sa gár, agus gomach ámaní leiciach gomach se bedin rudí le chéile mar chláán agus cuineal sos le rudí ar nús aclacht agus rudí mar sin.